Et avant, How Great the Heart de Carrie Underwood. À propos d'Amazing Grace, c'est une chanson qui a été écrite par un poète anglais, John Newton, un clergyman anglican. Cet hymne est devenu immensément populaire aux États-Unis, repris par les plus grands comme Aretha Franklin. On a récemment proposé à Nashville que l'interprétation de Amazing Grace par Dolly Parton devienne l'hymne officiel du Tennessee. On verra sa réponse très bientôt, j'espère. En tout cas, après avoir écouté ces deux gospels, voici maintenant le powerplay, Taylor Swift et Maren Morris. Taylor Swift qui a proposé à Maren de chanter avec elle en duo You All Over Me. C'est un titre tout nouveau qui est bien sûr entré immédiatement dans les meilleures places des charts. C'est notre powerplay. W Country, le vendredi soir, minuit, 1h du matin. Once the last drop of rain has dried off the pavement, shouldn't I find a stain? But I never do. The way the tires turn stars on old county roads, they leave a muddy underneath, reminds me of you. You find graffiti scratch it right off. It's how it used to be. But like the dollar in your pocket, it's been spent and traded in. You can't change where it's been. Reminds me of me. I lived and I learned how to you. Got burned, held out, and held on. God clean. I've still got you all over me. The best and worst day of June was the one that I met you. With your hands in your pockets and you don't you wish you had me grin. Well, I did, so smile. You All Over Me, c'est le titre de la chanson. Vous savez que Taylor Swift a été obligée de prendre une décision, celle de réenregistrer tous ses premiers albums, puisque après une bataille avec son ancien label qui l'avait privé de ses droits, des droits de ses propres chansons, elle a pris la décision de réenregistrer tous ses disques, comme cet album Fearless, paru en 2008, qui reparaît maintenant, avec des inédits et des surprises, comme ce duo avec Maren Morris. Powerplay, You All Over Me, Taylor Swift, Maren Morris. Maren Morris qu'on va retrouver tout de suite d'ailleurs, dans le cadre d'un quatuor qui s'appelle High Woman et qui réunit des artistes féminines de la country. Elles reprennent d'ailleurs une chanson de Fleetwood Mac qui s'appelle The Chain pour la bande originale d'un film qui s'appelle The Kitchen, Maren Morris. À
Amanda Shires, mais aussi Brandy Carlisle et Natalie Hemby. J'adore cette version. The Chain. Woman, The Chain. Alors on a écouté Marianne Morris aux côtés de Taylor Swift dans les High Women. On va la retrouver maintenant avec les copines de Miranda Lambert. Miranda Lambert adore une chanson, et moi aussi, qui s'appelle Fooled Around and Fell in Love, qui est une chanson qui est un succès pour Stephen Bishop. Dans la collection, on écoute souvent la version de Rod Stewart. En tout cas, là, c'est la version de Miranda Lambert avec ses copines qui s'appellent, comme je l'ai dit, Marianne Morris, mais aussi Elle King, qui a une vraie voix, un tempérament incroyable, Ashley McBride,
Tenille Towns et Kelly Hamack. Écoutez cette version, j'adore ça, je pense que vous allez partager mon goût. W Country. Si vous êtes des fidèles des émissions de nuit sur RTL, vous connaissez cette chanson. Fell in Love, Myrna Lambert et ses copines dans un studio à Nashville. Il est minuit et 48 minutes. Voici maintenant une jeune femme que j'avais découverte à Nashville. C'était au début des années 2000. On faisait des émissions là-bas avec Bernard Meneguzzi, mon réalisateur. On faisait le tour des maisons de disques. Et un jour, chez MCA, on nous a proposé Anita Cochrane, qui n'était pas très connue. Et puis, elle est arrivée.